Hewisa ndra'ugö, Ama? Tola ma'ifu, anagu. Hewisa khömi kapo? Atabö mbua wö, Ama, ba abölö göi tödö lafea khöda. Böi angeraigö siai. Tao dödögö wö ina tola wolohi dalu-dalumö andrö. Ena'ö alio döhö ndra'ugö. Haga lu'u ba gahe mbanua wö sa'ae taodo andre ono. Atö fou mbaloi fa'ogömi. Fökhö fa'atua. Atö eheha nama, na me'e fa'atulö ginötö. Ma lö ara tö ginötö namada andre no tosi. Hewisa na tabagi khöda fefu kabunia andrö? Ha fatua mo'anu-anu. Ba lazi ami manö ba khögu, mifatunö darua ami ga'awa Mayasökhi. Ah, si lö eluaha sa'ae na fa'ohou ita khö Nama Yasökhi. Hulö zi lö ö'ila gamuatania andrö. He ama, he ama. Böi fa'aso si'ai namada andrö. Böi salania. Halö nian danö. Simane da'a ama, mafaigi-faigi wö khömö andre, tenga itugu alö. Hadia mena'ö na öröi khöma daruaga ga'agu Ama Yasökhi, zi tobali gombayasö dangama ba wangalui soguna ba ndraono andre ero ma'ökhö. Ha fatua ö'ila zi haga luo. Alai na tobali sasao gulida, ndra'ugö andre onogu. Tenga manö si sökhi zi so ba gera'erau. Tenga i'angeraigö ndra'odo andre. Ena'ö alio döhö. Hana, hadia zi fasala ba wehedegu? Hadia tenga sinangea ube'e khöu gera'era si sökhi? Hadia na ime ya'odo andre ono ni'omasi'ö? Lö satua sangomasi'ö ono si mane ya'ugö andre ono. Na si manö, tenga ono ba dödöu sa'ae ndra'odo andre. Ha Ama Yasökhi, faoma ina otosi andre nono. Ube'e ahakhö dödöu ndra'odo andre. Niha si lö halö-halöŵö. Tamane Nama Yasökhi, no sekola ndraononia ma'afefu. Ina otosi, no so khönia wa'ohahau dödö. Möi lö fa'ambö khöra zoguna bongi ma'ökhö. Faigi ndra'odo andre, samösa li si me sikola nonogu. Ha fangera-ngerai hörö dobo halöŵögu ero ma'ökhö. Biagö. Molonga dödöma namagu andrö sama. Apa? Bisa lania. No möi do ufaigi duami mege onogu. Ba famaigigu wökhönia andrö, tenga itugu döhö, itugu abölö-bölö. Si so ba dödögu mena'ö, hewisa na ta'otome'ö duami andrö yomo. Barö da'a. Hana wa fasala da'ö ama? Hadia no öfatunö khö ndra amagu sakhi, he göi khö ninagu saba ama? Lö duhu so khöra wamatimba, börö me si sökhi nifaluada andrö. Böi ya'i tobali börö wa'udusa ia ama. Inöne wamabu-mabu namagu sakhi nasa andrö. Ha dania börö-börö da'ö ba tobali fa'udusa. Na fao dödömi andrö, ba möi ita tafatunö khöra barö migu da'a. Lau ba ama. He Nori, halö'ögu wakhe andrö. Ohe ba da'a. Abua si'ai döla no launi'ö. He nöno lagö. Halö'ögu ndriwö andrö. Harumange lö'ö-li'ö dagi'a andrö ma'ifu ba ina no lagö. Afomanö ita wemanga gö da'a khöu sa'ae. No oya gömöu ba lafo sa'ae wa ama no lagö. Lö labe khögu nitangu sa'ae. Hadia manö halöŵömö si ero bongi andrö misa ba lafo ba no? Wamatunö fa'atua-tua wama. Mangeraigö göi, hewisa manö lua-lua niha gulidanö andre ba gamozua. Si lö ngaroro wö sa'ae na ofeta ba zi mane da'ö no. Dakha ufatunö khöu no lakabu si no itatugöi tuau khöma, daruaga amau sakhi ama no lagö, ba he göi khö ninau sa ina otosi. Na mafatunö-tunö misa ba lafo ama. Tanö nibagi duagu khömi, tenga tanö niha. Hewisa tenga khö duau ba no? Fefu-fefu ndroto-ndroto mbanua andre, lafaduhu'ö wa tanö da'a tanö khö duau. Tanö niwöwöi Lowalangi fefu da'ö ama. Ah, lö sa'ae lö utema liu na si mane da'ö no. Hadia göda? He ga'a, hewisa na ofolala dödögu mena'ö, da ufiza khö gefe andrö ma'ifu, he ae tubuli gömawöra. Ba hana, lö ibebe balazomi ero ma'ökhö ama no lagö yoda. Ae ga'a, böhö ibe buli gömawöra, fefu gefe si no ma'irö'ö. Ahori ikalaisi ba mai. Lau ba ina no lagö, lö fao da'ö ba wa'auriu. So wösa gefe khögu ba da'a, ba iza'i gefe so ono. Lau, ya'e he, 250.000. Ha dola sara ngaluo ginötö, fangawuli khögu mbörö, he göi fangandrö saohagölö. Lau ba ga'a, saohagölö he. Hana wa so ami ba ga'a? Omasiga manö na orudu-rudu ita ba da'a wökhigu. Heyo ua na manao lagu. Ai, lö sangawuli wangolisoguna wö ga'a. Si so ba dödöma wö andre mena'ö ina Nalögö. Hewisa na ta'otome'ö namada andrö Baulu? Lau göi danö, Nö. Lau, Ina. Na tafaigi khönia wö andrö sa'ae, ba lö fa'adöhö. Lö ma'ila na fatehe dödö nama Nalögö dania ia andre. No amaedola mboto ami ba da'ö wö ga'a. Ba ya'o, no amaedola da'io. Duhu sa da'ö ina Nalögö. Ba hana molakhömi mboto na lö ta'io ba na lö ahe ba ma tanö bö'önia fefu. Duhu ba ya'odo zia'a ba ya'ugö ziahi. Ba lö faehu nahia daromada, na aekhu ba nifotöi fahasara dödö si fatalifusö. Hiza namagu no mege moroi Bolu, Ina. Ya'ahowu ga, so ami. Fazibo-zibo baruda khöu lö halö. Lö ya'aga da'ö. Adadane wa tohare ami. Lö börö, ba lö hogu, so manö ami. Si mane dawa manulak. Lö bale tanagö khöda. No anehe ndra'ugö hawara tö gaheluo khö namada andrö. Ba fatua lö italui tahagania, abölö sökhi na talio khö mbika-mbikada wogamö ya'ia. Lö u'ila geluaha limö wa Ama Yasökhi. Öfuta-futa manö ita ba dalu mbanua. U'ila sa wa'onekhö fawuwu. Si mane da'a wökhigu, hewisa na tabe'e gö namada andrö Baulu, hadia fatehe dödöu. Böi angeraigö fefu ngawalö ni'oguna'öda. U'ila sa khömi da'ö. Edöna ami wangetu'ö wewe si fafali-fali. I'onara me haogua bongi no, no botandra khögu, wa awai ni'era-erami, ha famadöni bolo mbenua andre khö namada. Awai niŵa'ögu khömi, lö fa'asökhi ba gotaluada, na lö mibe dana khögu, si mane nifakhoi dödögu. Lö fa'atebulö wehedegu andre, he na auri, he na mate namada andre dania. Hana wa fabö'ö wanemau ba khögu. Tenga da'ö duhu wa'atoharema andre khöu. Böi famawa khögu fekoro'u Ama Yasökhi. So manö ba kandre-kandregu fefu da'ö khöu. Böi famawa khögu kali-kali makiawa. Ba hadia zabo dödöu ba da'ö khöma ba manulaka? Na saekhu ba nulaka kabu, ba no ibagi khöda amada me haogua bongi no andrö. Atulö wa no ibagi amada kabu. Ba tölu ni'o'öfa dana khöu, ha sambua ni'o'öfa dana khögu. Hewisa ba tölu ni'o'öfa khögu ba manulaka? Lö tedou khögu ba ambö khöu, ba si manö göi khö Gadaina Otosi. Ihötöi manö alaŵa yaŵa bosiwa dama Yasökhi. No böka yaŵa waha. Da'ö dandrania khögu. Ero na fa'uwodo khö namada. Ba i'osi mate ia fönagu. Ba na ya'ami zi fa'uwo khönia, ba wa i'ono razo ami. Lö irai so khönia wa'ohahau dödö wö ga'a, u'andrö mibologö dödömi khönia. Lau ba khögu, misalania. Heza tarai? Otarai ba lafu mesa ba da'ö wogu na. Ba hana faranga-ranga mbawa. Utehöngö ba niha wogu na, wa udusa namagu fangamagu sa. Ai lö ado wamagi mbawa niha. Owo soloyo ba ndrulu nasi ya sesi. Tedögö, ba itaria i'olu'ia angi, yaŵa ba dete nöfi. Mbanua andre, tugu mamati ita, tugu abu röfada. Andrö na so zalua ba zi mane-mane da'a khöu, ena'ö khöu wa'ebolo dödö. So irugi ya fa'ebolo dödö ba guna. Irege lö mo'anu-hanu. Ma zui 77 kali ba zi mama'ökhö. Böi manö turia somuso tödö na falukha dukhöu guna. Saohagölö. Ya so ndra'odo wökhi, itugu abölö-bölö manö wökhö namada. Hewisa na tafasaogö manö wamegönia andrö? Lau baga, hewisa. He ndraono khöda dania akha lalului halöŵö saekhu ba ni'oguna'öda. Ah, sorry, aman lagi. Lanu mgörögö. Ah, aranai ba mahiligi sambua galasi tonifara ama nolagö. Fagöna si'ai we somö. Lau, agöna hiau. Kobe, faeze. Ena dela, megu saba boto do banua do. Lö te nitangu sa'ae wa manolagö re. Elungu manö kalkulatorugu ba wangirai gömöu bakha ba buku. Nara töi tema gulidanö khögu we'aina. Andrö betaragu ndra'ugö ba gumögu da'ö. Biar garagu. Sefukumi ua ba? Ah, ya, ini. Lagi fegu we. So gömö gabung biasa wa. Ah, tau. Ya'o gömanö wangoma ba. Oya senge re ragu andre ba mato. Tutunö manö ba manolagö. No amaedola meza si öfa rozi ahe ita andre. Na so zalua ba gahe si sara, ma zui lö khönia fa'abölö, Lö duhu lö manaere. Tola na manaere wamambue. So nasa gölöda wanuwu ya'ia. Satau itahu i. No manaere, abila ba afatö nasa. Mifasumange ma'ifu bale na fahozo ato moroi khömi andrö. I am sorry, boss. No möi ba nomo khögu ndra talifusögu. Ba la'andrö khögu wangotome namada khögu. Ba lö utehe khöra. Hewisa gera'erami ba zi mane da'ö? No ba gae-gae tulamö ba Ama Nolagö. Börö mo ba giharato geluaha da'ö khöra, bo. No tatu sa'ae da'ö bale. Tenga nihalö ba wa'atumbu luo da'a Ama Nolagö. Nihalö ba wa'ekhu luo. Eluahania nihalö ba zogömi-gömi. Hadia lö anehe ira wa ya'ugö andre niha si tosasa? Böi alau ndra'ugö ba wesu Nama Yasökhi. Awai niŵa'ögu khöu ya'ia Ama Nolagö, angeraigö wa'auri nono. Böi tehe khöra lahalö zi tobali tana khöu. Böi hulö bulu mate wa'e ndra'ugö. Na ta'ohe ba wa'abölö döla, lö duhu tebai öfazuzugö. Na toböi öfandroli ba zuzu dezu, ba öfandroli ba wawato. Adagö kanuhi ba da'a ba Ama Yasökhi. Aha, ba wamadöni bolo mbenua khö namada. Hadia khöu da'a ba Ama Nolagö? Ya'i namada mangetu-ngetu ba sumösö khöu wamadöni kabu. Böi ma, böi ma. Zo ndra'ugö Ina Nolagö. Lau, ina. Menedaga, börö me no mate namada andre sa'ae, ya'ugö zi tobali zanuturu lala sa'ae khö banua danö si no iröi khöda amada. Fefu no lakabu andrö, börö me ya'o zabölö mangila, börö me ya'o zi fao-fao mege ba gahe namada, yoroi me so khönia wa'abölö döla, he me aekhu ia ba wökhö, irege ba wahele nasi andre khönia, ba te öila-ila samösa. Ba akha ufatunö khöu ga, si no iŵa'ö amada me so ia ba mboto, kabu si so ba zinga Lözö andrö, he göi ba zinga Mbombo, da'ö si tobali tana khögu. Ba hili si so Sinariki, ba he tanö bö'önia, da'ö si tobali tana khögu. Tenga sinangea lafatunö huhuo da'ö ba da'a ba Manolagö. Hadia nilau ya'ugö ira alawe? Awai ginötö si sökhi wamatunö huhuo si mane da'ö. Ha fatuso ita ba ngai lewati namada. Ena'ö göi irongo-rongo mala'ika. Lau, tafatohu wamatunö ia ba gandrö. Hulö urongo-rongo ba niha ba nöri. Fasalisi li ira namada khöu fomo'amosa'a, iröi me no mate duada. Duhu ya hö. Duhu, Iris. Tenga si fasalisi li sa ira andrö. Atö fa lö alua dangara khö nawöra. Ero inötö wa'atohare luo ba da'ö manö nifadunö-dunö namagu yomo khönia. Itaria tohare khögu dödö wa'ania, hewisa ena'ö lö hadia oga zinangea. Ba hadia mbörö khöra ya'ö ba nöri? Ha börö no ladanö wöga'a. No irai ibagi khöra tuada bara zi lalö. Motedoya ima'ifu khö nama Musa börö me ya'ia. Otarai da'ö sa'ae lö hadia fa'atulö ba gotaluara. Ero bongi namagu ba lafangai, önia idanö ba hatua nifara. Arakhagö fefu mbolo mbenua alio zi mane khöra amamö andrö wönöri. So so misa ba danö rato, fa'udu ha börö no ladanö. Hewisa ita ya'ita ono alawe na alua zi mane-mane da'ö waga'a? Ba talau zi lö hede-hede, ma zui tabe khöra mbua wangera-ngera. Ya'ia, ena'ö labe udafari. Si lö awöli-wöli wönöri. Heŵa'ae lafaleba dafari ba bo'o kambölö ma zui ba dakera, ba ha ba ginötö da'ö afökhö. Lö zi lö la'angeraigö wehededa si sökhi andrö, na no irugi inötö khöra fa'oho dödö. Omuso dödö niha gulidanö na tesöndra mato salusi tou zi mane ndra'ugö andre ga. Andrö böi ata'u'ö. Böi famalö ba wangandrö. Na lö tatörö, lö ta'ila tatutunö. Na lö fa'abu dödö, lö tesöndra fa'oho dödö. Lö iada'a, ma so zi mifönada. He Ama Zena. He gagu Ama Zena. He Ama Zena. Ya'ugö Manolagö. Ya'o. Ya'o. Tata'ö. Lau. Rokona. Lau. Hulö khö manö ya. Lö salania. Ina Zaina. Lö sa'ae. Ina förö gada ma. Lö sa'ae le. Lö ara da. Lau ba hadia göda ba Manolagö. Hadia edöna dödö wowöli tanö andrö khögu, si so ba gamaetahö nolama ga'agu Ama Yasökhi, si ba zinga lö zö'a. Omasido wösa Manolagö. Ba hiza'i, lö u'öli na tala fa'u bea waböli. Ba dörö tanö si lö sinanö khöu da'ö bakha. Ah, afönu bakha döla geu, ba he töla hafea, töra mato 50 nga'eu tö döla duria. Ba hulö urongorongo ba niha, wa tanö da'ö, tanö khö ga'agu Ama Yasökhi. Lö'ö le Ama Zaina. Kabu tanö khö ga'agu Ama Yasökhi, si yaŵa sa ba hili si so Sinarikhi. Ato niha mbanua zamaduhu'ö. Wa kabu ba zinga lö zö'a andre, no ibe tanö khögu amada me luo no. He na ösofu ba mbanua andre. Lau ba Manolagö. Hiza'i, ö'alui khögu niha si tola mamaduhu'ö, töra-töra ga'ao Ama Yasökhi, ba he göi ga'ao Ina Otosi. Lö salania da'ö Ama Zaina. Lö ikamö ita haga luma he moni, ba no u'asogö fefu. Ba lau. Ba huli zi mane da'ö. Lau, lau, lau. Ya'ugö Ina Tösi. Lö usöndra ba hanau dödö. I'otarai me fatitili ndra'aga nakhida Manolagö nahau bongi no. Ba urongo nasa ba niha, ba isofu-sofu na so zowöli kabu andrö. Hewisa dödöu ba zi mane da'ö Ina Otosi? Hewisa da'ö ba khögu? Lö ba dödönia wö na mohede ndra'o. Hadia nilauda ba zi mane da'ö? No ibörötaigö wama'ese nola kabu ba zinga lö zö'a. Hewisa na möi öfahuhuo khönia ma'ifu ga'a? Ha fatua lö tadoro ia wamawa kabu andrö. Ha fatua so khögu wa'ahoho dödö ga'a. Tenga zi tebai ufandroli khönia andrö. Wa ululu khönia barö-barö da'a, ha börö wa'ilagu ba niha. Lau ba khögu. Da'e möido khönia mahemolu. Heŵa'ae na lö hadöi ba dödönia na mohede ndra'o. Da uheta khögu gesuani. Hana ndra'ugö Yasökhi? Abu sibai dödögu woguna. Ya'obe khöu wangera-ngera ba Yasökhi. Hewisa na mita mikoli misefo? Ufaigi, lö fasökhi gera'erada ba mbanua andre. Hewisa lalania misefo ba woguna? Ai, so zoyo, so zaitö, so göi zafusi. Ebua dödögu ba niŵa'ömö. Afölido sa'ae wangagö banua andre. Ha fatiusa dödö niha zi falukhado ero ma'ökhö. Ae, sala tenga ya'o manö ihe. Tenga wö sa ya'ugö le. Tanö namagu fama amagu. Tenga itugu alulu khöra wa'udusa ba dana nunggu amöna. Lö ufaila sebua khögu wa'omöna. Andrö sebua dödögu na taröi mbanua andre. Na si manö, fatema dödöu. Ha wa'aura ba oguna. Ta'efasi manö wanulu fandrua andre. Ena'ö lö mangawuli ita mato lima fakhe. Ah, ara sibai khö ba. Hewisa na so zalua moroi furi ba mbanua. So gamaedola moroi khö dalifusöda Pontigia me böröta. Imane, sanaru ba lulu, ibasi ba luaha. Na mamuala danga kabera, sanema owowu tanga kabölö. Ah, hezo wa tola khöu da'ö ba oguna. Amaedola famaelungu khöu da'ö. Fondrondrongo. Na omasi'ö niha ba danö wekoli, ama ba zorugo sa'ae zo'angeraigö niha si so furia. Na so khöu wao böwö misa ba dödö wao, ama ba zorugo sa'ae zo'angeraigö woli balazo niha si so furia. Angeraigö da. Heyo möi ya'o ba nogu. Udaresi ba da'a. Heresi, Heresi. Hana so, Nori? Be'e magö mi'asio ma'i. Boleh ya, serata wae. Nah, Nori. Ayo. Lau. Omasido mafalukha khö namamö wönana, so ya yomo wa. So ba da'a no ilau mörö. Dada wa za'ahe. Haba nogu. Hezo so ninau. Mame mangai bulu gowi ba za'a. Masih uwa dami dosu namagu. He ama, he ama, he ama. Hana lö ö'ila huku ya'ugö andre? No so ninagu sa awö ama, omasi ia falukha khömö. Wa khönia lö inötögu. Hana ba da'ö. Zui ba nogu. Hei bözi zui ya'a. Hana wa auriu ba manolagö. Ö'a'ö nonou. Ufana ba daina utusi. Lö urusau ba nomo gua dayo. Bologö dödöu khö namagu andrö nagu sa. Lö salania wönogu. Puröi öhe, osa tö so nina. Ya zinga lö andre ga, ola tanö yöu. Irugi manö, si so döla wino, ofeta ba döla zi malambuo, da'ö nolania rayo. Nola owinia khö kabuda ba manolagö. He tenga khöu ya'andrö. Khögu le ga'a. Ya'o zolowi da'a ya'i mene. Si mane da'a wö ya manolagö. Mi'atulö'ö nola da'a khömi daruami gamayasökhi. Na no asara dödömi dania, ba ya'o zowöli khöu. Hana lö faduhu dödöu khögu ba Ama Zaina? Pokoknya wö ya manolagö, lö u'öli na tenga daruami gamayasökhi zi möi ba nomo khögu. Ina si, hana no ono-ono. Mofökhö ya. Lawawa sato me so na öfu. Bini-bini duria sato so, ba te'agözi hua. Hana wa alaŵö wamatunö khöma da'ö. Tenga sato niha bö'ö mbawa andre khöu. Atulö wöni warawani khögu. Na so zabu dödömö ba fatunö khöma. Lö hadia sibai zalabu da'a. Lö fakha mödöngö hiwunö si no tohoma ba nonogö ia bözi-bözi. Aoha wa'amate moroi na si mane-mane da'a laŵa nisoroi. Lau ba zalua da'a. Hana lö hede-hedemi ba. Hana lö irai nga'ila högö sa'ae. Ba ngalahe danö sa'ae ifaigi. Böi ta'edua sibai dödöu figu. Samuza ma'ökhö dania ba falukha'ö wa'ohahau dödö. Sanere fa'oriri ba wa'auriari figu. Ba somuso tödö dania ba mbanua furi. Hana wa ö'owi zi tenga tana khöu ba Ama Yasökhi? Hewisa wa tana khöu da'a ba khögu? Ya'e si sanula kabu si no itatugöi amada khöu me luo no. Ba ya'ugö zama'ese'ese töla winoa ndrö isa ba da'ö. Hadia ni'ilau ba? No arörö ndra'ugö ba zi tambai nasi, wolohi fahaohao dödö. Ya'o ba zi tambai hili andre zi marase ba wangihaogö, mendrua manö ba wondrorogö sinanö si so bakha ba kabu andre. Ölau modadao yaŵa ba döla hulu niha si lö tötönakö. Fondrondrongo niŵa'ögu andre Ama Yasökhi. Na öfadanö'ö wolowi tanö andre, ba ötema degu-degu fa'aniha moroi khögu. Ya'ahowu, Ama Salawa. Ya'ahowu, Ama Yasökhi. Ayo. Dada. Ha roko andre khögu na moroko'ö. Saohagölö ga. Tenga hadia wa tohare do. Mege ba danö kabu ba zinga lö zö'a, fatitili ndra'aga nakhi da Manolagö. No ifa'ese nola kabu si no itatugöi amada khögu me luo no. Ibali'ö tahitahinia, we'asogu ba danö rato si hauga fakhe. Ba itunö nasa wamarasenia moroi furi wororogö kabu andrö. Hewisa sa ba Ama Yasökhi? Sindruhu wö ga'a. Hatö fa lö ihare'ö ba dahulugu ba watonia andrö mege. Hewisa zanehe ndra'ugö nola kabu andrö khöu? Na tanö si so ba zinga lö zö'a andrö Ama Yasökhi, ba khöu. Sanehe ndra'odo nolania, tanö yöu, ya'ia zinga nidanö. Ba na tanö raya, ya'ia döla wini. Ba so nasa döla geu si no mitatana gamuaga nola andrö. Ba lö u'ila na no igebua döla geu da'ö. No i'obö döla geu da'ö fefu wö ga'a. Ba töla wino, no ifanikaoro wama'ese. So ba zi tölu ngaröfa wa'ebolonia andrö. Niŵa'ö dödögu sa Ama Yasökhi. La'uwö bale. Tehe manö khönia ndrege zi no ifaekhi andrö. Tenga zi lö utehe khönia zi mane niŵa'ömö andrö wö ga'a. Si oföna si'ai ifa'ese salito. Ba aefa da'ö sasi'i. Lö ara ginötö na'i. Ba no irugi dua ngaröfa. Ibörötaigö sakali-kali ruya urongo ba niha. Me ha'uga bongi ba da'ö, ifazuizui banua andre wanofu sowöli kabu. Hezo wa duhu la'öli khönia görö ba ondrugö. Lau Ama Yasökhi. I'ohe si'ai ba wa'abu dödö. Na ya'o ba gotaluami ua, u'iagö nahiagu wasalawa ba desa Onozikhö andre, Kecamatan Gunungsitoli Barat, ufaduhu'ö hadia ia nifaduhu'ö niha banua. Tawawögö zatulö. Lau ba mato salawa. Na si mane da'ö, bua gahegu ua he. Ba lau ba, na si mane. Ya'agu ba lala, eh? Lau. He ina Nolagö, me'e ba da'a darua ami kanori. Si mane da'a, no fatahö buhörö ndra'aga Nama Yasökhi mege ba no lakabö. Salua ba wehedenia ma'ökhö andre khögu, no amaedola zi möi fabönö ia. Fefu ita no alau ba ndrialania. Ya'e ndra'ugö Nori, haogö fondrondrongo. Ola kabu si no itatugöi tuau mege khöma, ba no ifa'ese amaotalu Ama Yasökhi. Sambua omo manö ira, afökhö dödöra khöda. Aefa da'ö iŵa'ö nasa, fefu ita sa'ae tebai fa'ila buhörö khöra, ya'ira si sambua ösi nomo. Andrö utötöna sibai khöu ina Nolagö. He ya'ugö Nori. I'oroi iada'a, böi mi'anörö ma mifalukhaisi ira. Töra-töra ba gö, böi mifegeroi ira na so gangowuloa khöda. Böi misawöi zi no uŵa'ö andre, ena'ö böi alua khömi wönugu sabölöbölö. Tenga sa'ae Ama Yasökhi ia ba dödögu, Ama zi lö sökhi. No mirongo? Lau ba Ama Nolagö, ya'ugö manö zangila zabölö sökhi ba nösi nomoda andrö. Na si manö, milau mörö. Awena ba zi fitu bongi wö Ama. Lö na isahoe zamöi khöu, ba no fazuzugö wehedegu. Mi'ae mörö. Fotu khöu nono da'ö ma'ifu, ina Nolagö. Hana lö tohare Nama Nolagö nösi da'a ba khöu? No utufu khönia nösi kare-kare da'ö kohana. Böi mi'alui lala wa'ogobu'u dangi-dangimi. Tenga i mi'alui lala ena'ö tohare ia wamasao kefe khöda ba da'a. Akha ube'e ba wangera-ngera si ma'ifu Kafalua. Hewisa na möi tafadobo ba nomonia? Lö duwa itemagö ita na no tarugi dania khönia. Da'ö zabölö fagöna koana. Tola na tötalului wamahia fefu gabula dödönia andrö. Ba hadia mibe'e fokomina ba nomonia fadobo ita? Lö talagiu si lö tetöwö uli Kafalo. Ya'o dania damalinania. Ya'ugö zangagö tanö ba gambölö Kafalo. Ö'abe'e si mbalö garania. Ya'o sa dania zolulu balö garamo. Halo, abölö ba Zakhi. Ma'ifu tö aekhu luo. Hewisa wolau ba nogu, tönia manö gölö si samösa niha. Lö fa'atedo, ba lö göi fa'awuwu. Haza otarai ba nogu? Moroi ba lö zö'a, Zakhi. Mangaigö mabulu gowirio. He ina Nolagö! Abe si'ai döla högö! Angawuli yomo! Lau nogu, no mo'ao högö nösi nomo. Lau ba Zakhi, ohe manö ba wa'iki. Ya'ahowu. Ya'ahowu Manolagö. Aine, mi'ae yomo. Ah, ba da mane ta'agö bolu Manolagö. Na si mane da'ö khau be si bakha norogu andre. Lö fa'ohahau dödöma na lö ma'ila ndra'ugö ba zi sambö ba lö gara wa'amanolagö. Andrö ibe wangera-ngera Kohana ena'ö marugi tanö khöu ba da'a. Tenga manö ita andre Amanolagö. Hulö ndra hageu si ha sara töla, ba ha sadöfa danö ni'ezagö. Na mudögö döla, ba lö zi lö mudögö ndrahania. Taraso si'ai khögu wa'awö satami, sagötö wefao da barö zi lalö. Awena me haogö bongi uŵa'ö khöu. Böi ira i'ondrasi nösi nomo Nama Yasökhi. Ma'ifu lö öbe ba mbörö dödöu na humede do khöu. Aine yomo. Mibagi gerada bale. La'a-la'a wa'auri wö da'ö fefu Amanolagö. Hewisa manö khöu danö ba Manolagö? Hadia no alua öfa mawa? Oya si'ai zi tobali taha-taha wö Kohana. Haisa sale? No fasosoga me haogö bongi Nama Yasökhi ba nola kabu da'ö khögu. Ilau molowi ba zi tenga tana khönia. Ahöli dödögu wa'afaitonia andrö. Taraso si'ai khöma ya'aga si datölu andre zalua khömö Amanolagö. Börö da'ö, si lö awöli-wöli ndra'aga khöma be'e lala na alua zi mane-mane da'a. Böi fo'otalua hanuhanua ba zi mane da'ö sa'ae Amanolagö. Si fagohi-gohi, alio ndra'ugö, ba möi khöu. Aho ndra'ugö, ataya fönau nigohi dödöu. Na so zowöli tanö da'ö khöu Amanolagö, ame'egö khönia. Fatal ifamawa talifusömö. So bakha zinanö sawena itatanö. Ba hana, tebai isösögi. Fifigu, aliado wamagi bawania ba mbanua andre. Hadia fatema dödöu na ubu'a gahigu, uröi mbanua andre? Hezo numalö ba ga'a? Na lö olifudo iŵa'ö guna me uga bongi. Sökhi na ma'oga möi dane zi boga. Me sefo ba da'ö oya lala halöŵö. Lö utema li ba zi mane da'ö ga'a. Sökhi sa na möi ögohi wa'auri ba dane saröu. Ba hadia geluahania na no oroi moroi furi wa'abu dödö? Fagölö ira na ö'otakhögö haga zino ba ö'erogö galitö. Fatunö wa khö namada. Lau bakhigu, saohagölö mbua wangera-ngera soroi khöu. Möi doe. He ina Nolagö! He ina Nolagö! No ohori ginötö wamu'a wömöu. Iada'a mo'ono mbörö ba mo'ono hogu. Angowulonia fefu. 400 dola 3000. He ina Rafoe, u'andrö wa'ebolo dödöu. Awena mahemolu ama wa khöma gita Manolagö. Baloi khögu dua bongi tö. Lö inötögu wobaloi da'ö khöu sa'ae wö ina Nolagö. Awai wa oya zikhö khögu niha ba nomo, si möi mamiza kefe. Ba na lö'ö, be khögu gama-gamau. Hadia da'a zi toröi ba lamari wö ina Rafoe? Tesalania uhalö manö. 800.000 uhalö gu'i da'ö me lonowo ina Rafoe. Lau, ulönö khöu 50.000 tö. Na ufegi-fegi zi halau barö bongi andre nogu, harufa bö'ö moroi ba zi lala. Lö sökhi-sökhi bakha dödögu ua ama. Töra dödögu inagu. Lau ba lö tutunö khögu we. Nasa dania tola ube ba wangera-ngera, ena'ö lö itörö-törö tödöu ninamö andrö. Böi fadöli wese wamadöni tanö andrö khö namagu sakhi ua ama. Atagi wesa dödögu wolau nama sakhi andrö nogu. Böi ya ihöwö zi meziŵa wolau khögu. No anehe ndra'ugö, ba he ga'ö ya sökhi wa tanö da'ö, tana khöda, si no ibagi tuau me hauga bongi no andrö, me inötö wobagi harato. Folaunia andrö ba no irugi bakha dödögu side'ide. U'alinga manö si sökhi ia wangera-ngerania me ube'e ginötö khönia me hauga bongi no andrö. Hiza'i, i'olohe ba lala si lö sökhi. Tenga nifanui wa ama. Fahölö furi ba mege sekhalama darua gagu ya sökhi. Tenga sinangea ö'oligö khögu wehede da'ö wa no. Oföna u'ila zi haga luo moroi khömö andre. Ba hana omasi ami na iboto wowagömi ama Usakhi andrö. Aboto ba dödögu wa ama, wa tebai mena'ö uŵa'ö wehedegu da'ö. Sala na iraono zamebua wangera-ngera khö zatua. Ah, tenga manö sa mifao dödögu ami. He Nori. He Nori. Halögu ndana khöda. Ya'e ama. Idanö aukhu ni'andrögu, idanö sokafu nibe'eu. Hana hulö latilöi bulu danö ndra'ugö. Yaga dö! Hadia da'ö mege ba ama? Bodo si'ai khö nono da'ö. U'andrö khönia zaukhu. Be zokafu. Ha'ö ia mai. Ma'ifu tö ndra'ugö andre ya sökhi, irugi öfa ebua mboto. Ba ya'odo göi amaedola mbulu leu sangaruwu. Atua sa'ae ba lehetö döla. Niŵa'ö dödögu mena'ö nogu, Hewisa na tafa'ötö ndra'ugö barö ndröfi andre. Ena'ö so na wawönakhi urawania andre ba lala halöŵö ero ma'ökhö. Hana wa fatima khögu da'ö ba ama. He na alua ia ba zi hulö wongi, ma zui ba zi tanö owi. Fagölö manö geluahania ba dödögu. Niŵa'ö dödögu imena'ö na lö fatima khöu, börö me ya'odo andre, lö nasa lohe-lohe danga. Ba hadia dania ube famua wo'ömö na no alua? Fefu kabumö oi kabu nifadöni-döni. Börö me toho dödö ndra'ugö andre khögu no. Ba umane dödögu, na saekhu ba zowuna ba zi ma'öma'ökhö, lö u'atalisi he ahori zi so ba dangagu. He mohili dete höli gawöni khögu wo'ömö, ba lö salainia. Ha'ökhö nasa ube'e na tenga khöu. Ailado we'aso ba mbanua andre, Ama. Edöna dödöma darua ga'oguna'ö, möi muloi yomi sefo. Masa dania tenönö khögu howuhowu sefo ba da'ö. Oya manö zamawuka era'era ba mbanua andre. Andrö wa ifasogö khögu wa tabali nasa. Öhaogö wangerangera ba onogu. He na si manö, böi tabe ba niŵa'ö dödögu, ba böi tabe ba niŵa'ö dödömö. Tasofu mbua wangerangera nakhi urawani. Na me sofu mbua wangerangeragu, Ama, umane tödögu, böi tabe'e ba zomasi ita, tabe'e ba zomasi Lowalangi. He Ama Wua, no aozu ufalua zi mane niŵa'ömi no me haogua bongi. No udödöni fefu zinanö si no itanö ama zi lö sökhi. Haniha khö nama zi lö sökhi andrö ba Ama? Da'ania. Onogö ma'ifu. Khöu tabe'e ba kafalua. Irugi ma'ökhö lö manö saekhu ba wamatumö, ba gotaluamö, he föna-föna zatua mbanua, mendrua manö föna zalaŵa. Hana, tebai ohe ba wamatunö ba zi öfa hörö khöu ya'ara Manolagö. Na ufaigi goli-goli dezumö andrö, tezau ba niha 50 mete numalö föna. Dalinga ziumö, tezui tezau ba niha 50 mete numalö furi. Ba hadia sa tau'ö ba da'ö? Ya. He Ama Nolagö, bu'a gömöu. Tebai öhundragö da'a na lö öbu'a gömöu ba zi samigu tö. So foko ba mai, ba lö hadia kefeu famu'a fo'ömöu. Lö angeraigö i hewisa ena'ö manga ndrongau, he göi onou yomo. Ha famadöni-döni tanö talifusöu, ngera-erau ero ma'ökhö. Agö fönagu ma'ifu Ama Wua. Ailado sa'ae gömögu andre khömi Montero. Ube'e wösa. Hiza'i, na no öfamawa khöu dania kabu da'ö, öbe zi tobali fangandrö saohagölö khögu. He göi khö ndra talifusöda si darua andre. Lö salania wa Ama Wua. Awai, ni'o'awögö ndra'o dania, na aekhu ba wamatunö, föna-föna niha sato. Ö'ila dania ba ginötönia Ama Nolagö. Ma'ifu na maröi ndra'ugö. Nah. Muso'ö. Simane ndra'o guna. No fatunö yomo khö ndra amada ba sodöda wea möi sefo. Ba na ufaigi-faigi, lö si tobali tata PKPK-da. Habara mofanö ita wiogo. Tala fo'ara sa ena'ö fawanufa tu. No irugi nikhumu wa danö rato. Oya manö khö wiogo na. Lau bale. Na si manö, fanö ita barö bawa andre. Lau na si manö. Fatua lö tabörötaigö nifatutunöda ba zi ma'ökhö andre, ba si oföna ua, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Tandrösa wawuloda ba zi ma'ökhö andre, ya'ia ba wamatumatunö tanö si so ba zingalö zö'a. Sanehe ita ua, ola tanö yöu, ya'ia zinga nidanö. Ba ola tanö raya, ya'ia döla wino ba töla zi malabuo. Farakaro saekhu ba gotalua zi fatalifusö andre si darua niha. Ya'ia Namaya Sökhi zia'a ba samazuzugö, ya'ia nakhinia Ama Nolagö. Ba fatua lö tabörötaigö, ba da tahalö khöda wa'ahono dödö. Ena'ö nifatutunöda andre dania, aitu ia ba wa'ohahau dödö. Lau. Ba si föföna sibai, ba dakha wa ifaehagö khöda Amaya Sökhi waöwaö kabu andre khöra. I'otarai mege me so noso ba mboto zatuara, ma zui amada Ama Dalizaetu. Tebe'e ginötö. Saohagölö ginötö si no labe'e khögu. Nifosumangegu salao mbanua, ba ira satua mbanua, ba hegi ira talifusö si no owulo ba nahia andrö. Kabu andre ua khöma si no ibagi satuama me inötö auri ia, ba no i'owuloi ndra'aga iraononia, kabu si so ba zingalö zö'a, ba hegi kabu ba hili si so sinarikhi, da'ö zi tobali tana khögu. Kabu si so ba zinga mbombo, ba hegi kabu si so ba dögi galehe, da'ö zi tobali tana khö nakhigu Ama Nolagö andre. Irege da'ö zi tola ufaehagö amagu salaŵa, ba si oföna u'andrö saohagölö. Lau. No tarongo fefu hadia nifatudunö dalifusöda Ama Yasökhi. Iada'a, ba tabe'e ginötö khö dalifusöda sanandrawa, ya'ia dalifusöda Ama Nolagö. Tebe'e ginötö. Si mane amagu salaŵa, ba ira talifusö si so ba da'a. Kabu ba zingalö zö'a andrö, tenga khönia. So nolama ba da'ö, ya'ia börö godu sosoro. Na lö faduhu dödömi ba niŵa'ögu andre, ya'ia niha ba da'e samaduhu'ö niŵa'ögu andre. Ya'e Namabue, ya'e Kobe, ya'e Kohana. Ba da ufatunö khömi zindruhundruhunia. I'oroi me mate namagu mege, ndra'agu Amaya Sökhi, i'otaigö khönia kabu ba zingalö zö'a andrö. Ba hadia faduhu dödömi ba niŵa'önia andre? Niha si lö mangila huku. Halö nahia ua Ama Nolagö. Fondrondrongo amagu salaŵa. Halö ua khöu wa'ahono dödö. Fondrondrongo fefu. Da ufatunö mbiko ga'agu Amaya Sökhi andre barö-barö da'a. No amaedola lewatö nilau betua. Baero no alösö, bakha ba no afönu döla goboula zi mate. Mifaigi manö zi khalania andre. Halö nahia ua. Hadia mohadu niha samati? Fondrondrongo amagu salaŵa. Da ufatunö khöu zindruhundruhunia. Iraono mbanuagu, utötöna ena'ö ahono ita ua. No ifanila-nilua'ö ndra'aga amagu ba wobali tanö da'ö. Ihundragö zi tambai, ba ifazaŵa zi tambai. Salua ba hörögu, ba wamatunö huhuo ma'ökhö andre, no amaedola bulu damo si tobali-bali. Hana lö mifaduhu'ö? Ya'ugö Kohana, ya'ugö Kobe, ya'ugö Ama Bie. Miŵa'ö meneri, lö miröido irugi wa'amate. Ma gofu hadia zalua. Aha! Fa'awa ami khönia, lau. Lau. No ta'ila wa tanö andre tanö khö Nama Yasökhi. Ba u'andrö khömi ya'ami banuagu fefu. Böi hulö zanunu go'o ba dumöri. 11 zamaböli, ba 12 zanöri-nöri. Ba hana, somuso tödö ita na alua khöra zi lö sökhi darua ira si fatalifusö andre? Saohagölö wa'akaomi, ya'ami ira amagu salaŵa, ba he ira satua mbanua ba ira talifusö si no owulo ba nahia andre. Me hulö sa'ae edöna sibai dödö nakhegu Amanolagö, fangokhögö kawu si so ba zingalözö andrö. Ube'e khönia, ba ube'e göi saohagölögu. Na tola u'andrö khö namagu salaŵa, akha ifa'ema khö Namanolagö, wa kawu da'ö akha ihalö khönia. Irege da'ö zi tola ufaehagö, ba si oföna u'andrö saohagölö. Lau, ta'andrö saohagölö khö Nama Yasökhi. Me no ta'ila höröda, ba tarongo börö dalingada, wa kabu si so ba zingalözö andrö, ba no itehe talifusönia Ama Yasökhi khö nakhinia Amanolagö. Hiza'i, u'andrö khöda, mahemolu ba tahaogö zura wahasara dödö, ba tateka. Ba ya'o sa'ae dania zamasao khö dalifusöda Amanolagö. Awai u'andrö zinangea tafatunö ba zi ma'ökhö andre, ba uŵa'ö ami fefu, ya'ahowu. Afönu-fönu wa'omasimö khö dalifusömö andrö, awai doho-doho. Ba zi lö wongi andre, möido ba zinga nasi. Ma so dania nawögu ba da'ö, sokhö tundraha, edöna dödögu möido fagai ba dalu nasi, mato sara wae. Andrö, böi mi'alua-alui ndra'o. Ofefu niha nasi, famatonga dalu ndröfi amena mangawuli. U'andrö khömi, mibologö dödömi ba gamuatagu barö zi lala. Fefu da'ö, oso gunania. Ya'ugö onogu, no sa'ae owaluso. Na so zi döna möi mamakhö-makhölö ba böi timbagö. Ya'ugö ina Nolagö, yaŵa sa dödöu nono andrö. Sagötö ba wofanögu ba zi sara wawa andrö. Si mane da'a onogu, lö ara tö mofanödo ba kabu. Na tola, böi nogu bulu geu nifaruka dua banio. Ba ya'ugö ya sökhi, ifo awögu ma'ökhö andre ba kabu ua. Aga wö nakhi urawani yo. Mege nogu, wangefigö ninami. Tohare ia. So nawönia afusi bu, irugi ba göluölunia. Ifegifegi do manö. Ba lö ara aefa da'ö, so zanebu ya'o, ha ya'e wa ebua gara da'ö. Ba fatua lö göna khögu nogu, no awai telobi khögu tou ba zalo. Ba tokeado ya'i. Tenga maya zangifi, Ama. Lau ba nogu, akha migu ba kabu wangalui sagöna khöda ma'ökhö. Hale zi okarö sesa. Ira-ira gulu zirari gulu sirari. Siap-siap misa abu. Rawani. Rawani. Maya sökhi, bokai nogu. Hana Zakhi? Zuna ma'amö nogu. No me ba kabu. Mi'aine, mitatago ira. Lö si tumbu loma ia, Adama. Tuhona si Lö olohi dödömö ofana. Fefu noro dödö, ha khöu to'ö. No öröi khömö hunö dödö, ono omasi'ö. Lö olohi dödömö, ofana. Ösaŵa mbanua si lö okhama. He Ama. Fagölö, lö aetu famatunö. Börö da'ö, faröisa götö tanö. Ya'e Ama, fefu noro dödö, ha khöu to'ö. No öröi khömö hunö dödö, ono omasi'ö. Mahasö isa ewu le. Tola mi'ila dania ba lö. Si dua boli mana, Bapa? Mahasö rugi tau. Lö, ba boleh. Na, masih. Tola na tahan ai. Harazaki woboli-boli dan da'ö khö Ama Manolagö. Ba wa'oya masalah di khöra, ba. Akhirnya wö ya'i zamunu da'ö Ama Zainal. Ayo. Hana mibögö manö ba niha zi lö duhu bale. Mohörö duhe zi ngalala. Hana no ta'ila na so ndra amada folisi ba nahia dade. Halö manö khömu, Bang. Bisa kemana ada sana? Ba tole wangenu he inagu. Selamat siang, Pak. Mohon izin melaporkan hasil perkembangan situasi kredit kasus pasal 338. Sudah mulai titik terang, Pak. Diperkirakan pelaku adalah adik korban sendiri. Menurut informasi yang dihimpun, bahwa pelaku melarikan diri di Gua Galehe, Desa Onozihe, Pak. Untuk itu, Pak, mohon bantuan personel dua orang atau lebih. Untuk selanjutnya, menunggu perintah lebih lanjut. Demikian, Pak. Terima kasih, selamat siang. Selamat siang, Pak Kasareskrim. Informasi kita dapatkan dari unit Intel bahwa pelaku 338 di Desa Onozikhe, Kecamatan Gunungsitoli Barat, saat ini sedang berada di sekitaran Desa Onozikhe. Pak Kepala Desa. Ada apa, Pak? Kira-kira ini gua apa namanya ini? Gua Galehe sih ini, Pak. Apa ini bukan tanda-tanda pelaku ini? Jejak yang ditinggalkan. Ini seperti baju yang sobek ini. Ini mencurigakan ini, Komandan. Pak Kepala Desa, saya curiga pelakunya melarikan diri ke dalam gua. Baik, kita sama-sama dengan masyarakat, Pak Kepala Desa. So, Laria. Hana wa megi rawana? Edöna dödöma mamögi ama Zafahi ba gurunga. No uŵa'ö rawana, ba abua sa'ae khönia wa amö. Hadia möi ba ga'a? Hewisa na ba nösi nomonia alua zi mane da'a? Me awa bongi ba ibunu zatuami. No mi'o samati sei ami. Hape ono Lowalangi ami. Mi'efa'ö horö zamunu zatuami. Lala niha ba wa'auri andre hi'u. No amaedola zinanö. So nihalö ba wa'awuyu, ba so nihalö ba wa'atua. Ena'ö me na i'ila niha, ba manere gahenia ba wofanö. Lö duhu itohugö wekawekania. Ena'ö na i'ila amada, wa alua khönia zi laku ba lala döröwania. Lö duhu i'ondrasi wa'amatinia. Heta khöu wa'afökhö dödö hi'u. Ena'ö falukha'ö mbanua zorugo nafuri. Aine, möi tatafaigi namada sara. Lö si tumbu loma ia ba danö. Tuho nösi nomo no mofanö. He Ama, lö olohi dödömö ofanö. Ösaŵa mbanua si lö ötanö. He Ama. Ola danö, no möi abula dödö. Börö danö, fabali dalifusö. Ya'e Ama, fefu noro dödö. Lö olohi dödömö, mofanö. Ösaŵa mbanua si lö okhamö. Na lö gofu angeraigö. No amaedola danögö akhe, zalua khögu andrö ina Noa. Dödö manö niha si lö ma'omasi'ö si nomonia. Lö tufa matunö. Börö danö. Farisa götötanö. Ya. Tola lö tatörö. He fa'omuso dödö. Fefu noro dödö. Ha khö uto'ö. No ara khömö. Falalini wangero-ngero. Hana ndra'ugö ba khöma? Milau khöma zi lau dödöma khöma. Na so zalama dawaga khö anare, lö abao dödöma na öbe khöma sambua tegu-tegu. Tenga tafari degu-degu ngandrö khöma. Be manö khögu sambua fehe. Ah, tala fabölö-bölö sedakhu kafa. Aboto bakha, ba böi aboto baero. Ba khö andre, fabali ita. Hewisa wolodu zi menda'ö ba khöma? Utötöna, böi mitohugö wa'auri si mane da'a sa'ae. Salua khö Nama Nolagö andre, tabali'ö ia fotu ba wa'aurida. Böi mi'angeraigö wa'auri si no mi'ero'ö. Mihaogö wanörö lala ni'otaögömi föna da'ö.